Шу дӀатарделли массарна меттиг кхоьллина шуна. Вай, шу гӀайгӀа бийр бу шуна, хаийталаш. Хьаца тӀекхача безаш берш, тӀебахкийтина, да ма, вай болх дӀаболор бу шуна, хӀара пурба делла. ТӀе ца тасла повербанк. Буй. О, иштта жима яц цунах. Мел чӀогӀа кӀадвац вол. Аса боху, зарядка ца тасла, баш нуль стигет. Охун тӀера оха питание ца яла. Яла, кисна лело ца иза. И ца ба ас. ХӀара и охун тӀера шнур чу дулху, оха обычно питание. ХӀа, хӀа. Яла ца яц. Шнур дац, дац? ХӀа. Дела, шнур. Кнопка тӀе тӀе яр боху я? Ца бо. Зарядка вогӀа. ХӀа, питание ва. Хун зарядка ла яла еза цунна? На целый день ца тӀе. Там ис дало хват куда? Шариф, вистхила? Вистхила? Раз. Раз. Связь видишь? Да. Сам бомбе бомбе, да. Она нового может и нам хочет. Октай, больше Октай. А? Больше Октай. Как вы? А, бокал, телефон. Какая система? Система Wi-Fi, да? А, хӀала шен блок. Powerbank ду, база дога. ХӀара санна ван, 20 тысяч ампер. Да упора блок такой. Объяснить дийр, кхо пара шу чудолчу хенахь, йоӀ лаца ала или йоӀ лаца ала, иштта декъа а луш, две пары. Одна пара вот так. И ты лишь так, йоӀ лаца ала, как бы, а встречаетесь там, обходите вот этот фейерверк. Хьо ма кхаьчча, шу йолча, йоӀ йолча, 90, 100 дерна. Да, бия листа вошки, хӀумехта бия буду. И там встречаетесь. Каждая пара вот так. Кто звонил? Она, я. Изменения. И почта, а почта. И пиротехника.